Like it or not, ond fydd hi'n amhosib anwybyddu'r peth. Am gwbl o wythnosau cyn gennu'r Crist, bydd Cymru yn gloddesta gyda'r goreuon yng Nghwpan y Byd yn gyda'r. Ac wrth gwrs, mae hyn yn gyfle euraidd i ni werthu Cymru fel brand, gwlad a chenedl i bawb. Ond ydyn ni am fanteisio ar y cyfle? Nid yw'r cyfle am lithro drwy'n bysedd fel pêl drwy fenig Jordan Pickford. Ond sut mae gwerthu cenedl? Yw'r byd yn ymwybodol o ni, neu di pobl yn becso dim? Neu'n waith, yn meddwl bod ni'n sheep shaggers? Yw negeseuon ac ymgyrchoedd marchnata Llywodraeth Cymru yn llwyddo i godi proffil o wlad? Neu mond drone shots gwag dyn nhw? Yn ôl y sôn, mae'na don newydd o lys cynhadon yn gwerthu'r wlad. Llys cynhadon sy'n llafargannu'r efengil i'n diwylliant a'n iaith. Ond a'r wal goch, y bobl sy'n gwerthu Cymru orau, neu ai fideos a billboards y pwrs cyhoeddus sy'n llwyddo ym mhrosiect di-ben draw y Cymru i gael cydnabyddiaeth rhyngwladol. Fel arweinydd tîm anthropoleg Hansh, oedd rhaid mi estyn fy chwyddwydyr, gazelles a'n bucket hat mwyn astudio'r wal goch yn ei cynefin naturiol. Ond beth yw ei strategaeth cynhadu? Ac ydyn nhw'n deilwng o'r term llys cynhadon? Brussels. Wales away. Reita. Belg, neis iawn, ond i'r bobl lleol mae fe sy'n ddiwrnod arferol. Ond yr holl grysau coch a sŵn, mae mond lli glygu un peth i ni, Wales away. Gyda'r wal goch, mae'r gyfnod yma'n eitha special, achos dyma'r tro olaf allan nhw wylio Cymru'n chwarae am spel. Achos let's face it, pwy sy'n fforddio tocyn i fyny gyda'r? Cefnogwyr pêl-droed, yr un hen staen ar gymdeithas sydd yn gwneud ffylied o ni ddinasyddion call. Ond mae'r aderyn bach di dweud wrthai bod y portread yma o frigad y bucket hats yn un anheg. Oedd rhaid i mi ddysgu mwy am y bobl yma drwy gynnal arolwg lled forensig. Ond dyw cwestiwn ddim y peth mwyaf sexy. O fi'n gwybod be i wneud erbyn hyn. O le ydych chi'n dod? Ydyn dod o Fychle, Caerdydd, y Valleys, Nelson, Llarwsa, Hermon, o Pymachno. It's gael ni ffwc o noson yma. Be ydych swyddi chi? Surveyor, hwma. Builder, manager. Dwi'n eisiau dweud. Gwerthu cynnyll gwallt. Mae ti'n was briliant yn. Y wal goch dramor. Efe just esgus am bus ydy ha? Dwi'n gwybod pam sa'ch chi allan dweud hynna, yn wedi gysgu di bod yn cerad, da ni'n amlwg yn Brussels, di bod yn cerad o gwmpas y sgwaria, mae pawb yn eistedd tu allan yn yr haul yn joio hynna'n. Mae'n gymaint mwy wneud efo pwy da ni fel Cymru, mae'n gymaint mwy wneud efo iaith, ti'n cael dod i ffwr, ac am yr 2-3 diwrnod yna, ti mewn bybl mewn fath, ond ti'n dod i ffwr efo pobl ac mewn awyrgylch, ti'n meddwl a ti'n dychmygu fysa ella rhyw fath o Gymru annibynnol. Mae'n mynd a cefnogi tîm ti a peidio bod yn prics. Dyna beth ni'n neud, ynddo? Dyna beth yw Wales away, dyn ni ddim yn torri pethau. Mae hynna'n neis, that's what it's all about. Be yw eich lefel addysg uchaf chi? Just tygau. Gradd meistr. Fi'n joio exams. GCSEs tygau. Ysgol. GCSE tygau. No worries, mlaen. Da ni'n lys genad anhygoel i Gymru. Llys genad, diplomydd a anfonwyd i gynrychioli gwlad mewn gwlad arall. Faint o bobl sy'n dod i fyny ato ni, ddim yn gwybod am Gymru. Mae Bale wedi helpu lot ar hynna o ran y proffils gen fo'n rhyngwladol. Ond iaith hefyd, dyn nhw'n gwybod bod gen ni iaith. Neu am basta, pryd byddai ti gadw Cymru yn general. Dwi'n meddwl bod yna gyfrifoldeb ar ni ddangos bod ni ar wahân i Lloegr. Pryd da ni dramor, da ni'n trio fatha dangos i pob pwy ydy'r Cymru. So pryd da ni'n dod yma, dyn nhw'n nabo ni. Ond pryd da ni'n dod yma, da ni'n gobeithio fod ni'n dangos y siampl dda. The Welsh fans. Yeah. Amazing! Mae fy chwaer yn byw yn Ffranc a mae hi'n dweud lot o bobl yn Ffranc yn really licio bobl o Cymru achos sut oedden nhw'n behafio yn y Euros. Ti'n cael bod y ddelwedd o Gymru ar ei orau yn cael ei bortreadu? Fi ddim eisiau mynd dran o'r ymddwyn fel pric, ond fi hefyd ddim eisiau mynd colli a glanhau y llawr. Ta cluso lan a wedyn rhoi ar social media a gweud, drychwch yn o'n ni. That's not really for me. Wel goch di bob dim i fi da. Dwi'n gweithio i bod yn rhan o'r wel goch. Ni'n mynd i gwaith, yr unig peth i'n siarad am yw Cymru. Pêl-droed Cymru. Ni'n methu aros am y trip nesaf. Ni'n trin caru pêl-droed Cymru. Mae'n teulu pan fi'n mynd i way games. Ti'n gweld pob un yn y crysau coch, ni'n siarad i pob un. Maen nhw gyd yn gwisgo bethau coch, maen nhw fel defaid ydy. Fes ti ddim yn gwisgo coch? Na, erioed, dwi'n siŵr bod yn rhan o'r wal goch, lol, defaid. Mae fe yn gang ifanc o bobl, a mae lot o ferched yn mynd, oedd hynna ddim yn digwydd gymaint o blaen.
Mae'n edrych yn greit laff a fi'n jealous bod fi ddim dal gallu mynd. O'n i'n cael bach o genfigen neithiwr, o'n i ddim yma'r noson cyn gêm. O'n i'n edrych ar fideos o'r canu yn y sgwar ag ati. Ac o'n i'n spotio gymaint mwy o ferched yn y crowd. Tod, a mae o yn grysawgar. Just fod yn darn o'n efo sy'n anhygoel, just i gael support o tîm, gwlad mor fach a dangos bod da ni fwy na beth da ni go iawn. Mae fel cymuned, mae jyst pobl o'r gogledd, gorchewin, dwyrain, de. Dwi'n dod o gefndir, tod, Cymraeg, dwi wedi cael magwraeth Gymraeg, eisiau Aberystwyth, eisiau Pantycelyn, mae'n ffrindiau fi gyd yn Gymraeg. Lot o'r bobl yma, fysa nhw wrth i bodd yn gallu gwneud hynna, ond maen nhw'n dod o ardaloedd lle dyn nhw ddim wedi cael y fraint o gael y Gymraeg. Mae'n poped, rili. Dau ohonyn ni yn dechrau dysgu Cymraeg achos o dod tramor efo Cymru. Clywon ni lot o Cymraeg yn y away games, penderfynol ni jyst trio dysgu Cymraeg. So ti'n dweud bod y wal goch yn rhywbeth eitha croesawgar? Efe, dyna beth sy'n gwahaniaeth i ni rhag fans Lloegr? Da ni'n Gymru, a mae'r beth sy'n neud ni yn wahanol ydy'r ffaith bod ni'n Gymru. Teimlad ydi o, mae'n fwy na just, mae'n brofiad mynd, ond mae hefyd yn deimlad. Be ydy'r gwahaniaeth rhwng cyfnogwyr Cymru a cyfnogwyr Lloegr? Dwi'n gwybod beth ti eisiau gyda fi, beth dwi'n mynd i ddweud o. Da ni'n mynd dickheads. Da ni ddim yn dickheads. Wancars dyn nhw. Wancars nhw, a be dyn ni? Absolute legends. Be'r gwahaniaeth rhwng cyfnogwyr Cymru a cyfnogwyr Lloegr? Jesus, na. Ffor amser sydd. Ffor amser sydd. Wel, mae'n gyd llwyth. Maen nhw'n assholes a son i'n assholes. Ar ôl yr holi, oedd hi'n bryd i ddilyn y dorf a mynd i'r gêm. Ac wrth gwrs, roedd rhaid bod yn ofalus a chadw pen a bod yn gwbl ddi-diedd. Er y canlyniad, roedd ysbryd y cefnogwyr ddim wedi cael ei effeithio'n ormodol. Ond ar ôl yr 9 canfed dehongled o yma hyd, oedd hi'n bryd mynd adre. Mae'n wir i ddweud bod yna bethau mwy relaxing i wneud na threulio chydig o ddiwrnodau gyda cefnogwyr pêl-droed. Ond oedd hi'n bryd i gymeryd stoc, meddwl yn ddwys a phwyso a mesur canlyniad fy arolwg hellgreiddiol. Be nes i ddysgu? Pwy yw'r cynadwyr yma? Wel, oedd hi'n anodd bod yn gwbl ffrensig gyda darn o garbwd a pen oedd yn rhedeg allan yng nghanol môr o bobl meddw. Ond o'n i'n eitha excited i roi canlyniad yr arolwg. Sawl peint y mae aelod o'r wal goch yn yfed ar daith dramor. Waw, wel, dros 20 peint yn ôl yr ystadegau a llongyfarchiadau mawr i chi boys. Mae jyst yn rhywbeth eitha special. Chwalu record yn sefyll am 25 mlynedd, canol Brussels yn cael ei yfed yn sych. Da iawn chi, oce. Be am lefel addysg y wal goch? Ydyn ni'n genedl o ysgolheigion? Wel, mae dros 3 chwarter wedi llwyddo i gael eu tygau nhw. Fyswn i'n dweud bod hanner y bobl yma gallu gwneud PhD gyda'i gwybodaeth am bêl-droed, a falle bod y hanner arall dal yn bita crayons. Sdim cefnogwyr pêl-droed gwerthu halen yn gadael y tŷ heb pecyn o fags. Ac yn ôl yr ystadegau yma, dros 50% o gyfnogwyr Cymru dal i smygu. Sy'n profi bod sigarets a pêl-droed yr un peth a pri at gachu, yin a yang, cardi a cinioge. Eisiau ffag nawr. Twitter, hoff blatfform cefnogwyr pêl-droed mwyn rhannu i doethineb. Ac yn ôl yr ystadegau, mae ond 2 opsiwn sydd gan gefnogwyr pêl-droed Cymru. I wneud eich chi'n glyfoerio, gloddesta yn nostalgia, neu galw pobl yn Nes i ofyn ychydig mwy o gwestiynau. Nick Parry oedd yr ateb, sa'n cofio'r cwestiwn. O lot fawr yn honni bod nhw wedi chwarae gyda chwaraewyr pêl-droed Cymru o'r blaen. Oedd lot fwy yn honni taw nhw ddechreuodd y chant mwy o poblogaidd. Oedd lot fwy yn cysau Johnny Williams ar lein hynny yw. A oedd neb eisiau siarad efo fi am Ryan Giggs. Weird. Felly, pwy sy'n mynd i Qatar? Neu Qatar? Neu y lle na fel mae gogs yn ei alw fe. Wel, yn ôl yr ystadegau, dim lot. Ond rhai o'n chi sy'n mynd, joiwch yr all-inclusive na yn Dubai, bastards. Ac rhai o'n chi sydd ddim yn mynd, dau ar ymsticio'ch moesau chi. Ac rhai sydd ddim yn cael mynd, wel, na i beidio'ch enwi chi. Felly pwy yw'r llys gynhadon yma? Wel, yn ôl yr ystadegau, maen nhw'n bobl angerddol, maen nhw'n licio cwrw, dyn nhw ddim yn taflu cadeiriau. Mae ganddyn nhw i quirks, ond pwy sydd ddim? Felly feddwl yn bobl lot gwaith. Be mae pobl tu allan i Gymru yn meddwl amdano ni?
Sut delwedd ni wedi creu yn hunain dros y blynyddoedd? A yw'r llys gynhadu wedi dwy'n ffrwyth? Yw'r un stereotype dal i fodoli fel gwlad fach ddi-nod yn rhan o Loegr? Oh, where are you boys from? Israel. South Africa. Slovenia. Israel. China. Here, London. I'm originally from Bangladesh. I'm from Belgium. I'm from India. Can you name the 4 countries in the UK? North Ireland, Scotland and England. You do know there's another country called Wales. It's one country, and then you got like Scotland or something or whatever. There's England, there's Scotland, there's Northern Ireland, and can you name the last one? It's not Ireland, no. Oh, embarrassing. I thought it was one country. Yep. Northern Ireland, London, then what? I forgot. Sorry. Scotland. And I forgot the rest of the names, I'm sorry. Is Wales a country? Is. Not. Is. They have their own soccer club. No, definitely not. Why is Wales not a country? Because part of the UK. Of course it's a country, man, but they're too stupid to realise that they're a country. Is Wales a country? Oh, it's in Asia. Sorry? It's in Asia. How can I say like western part of Asia? What's Wales famous for? I don't know, you know. Of course, we all know about the whole sheep stories. Pretty landscape. Pretty. Has a dragon on that flag. They speak Welsh. Gaelic? Someone told me there that Merlin's actually from Wales. So, and like England stole him, so that's cool. They fucking did. Will you be supporting Wales when England get knocked out of the World Cup? I'll look into it. Whatever support in England. Probably not, no. I'll be supporting Wales before England gets knocked out of the World Cup. Okay. Actually, I don't watch the football. That's the main thing. I always go for the cricket. Can you name one famous Welsh person? I honestly don't know. Do you know any famous Welsh people? No. Griff Rice, the comedian. Tom Jones. Adele, we love her. We were just talking about her, how she doesn't have an accent when she sings. Yeah, she's actually from Cardiff. Why haven't you been to Wales? Haven't found the time. Why do we want to go to Wales? No, mostly because her family is English, and we were like, oh, we want to like see what else there is around like UK, and they're like, oh, don't go to Wales, and they're like, look grossed out. I was like, well, no, I want to do it just to spite you, actually. Have you ever been to Wales? I have actually, yeah. No. It's alright. Have you ever been to Wales? No, come on, man. No? Do you see this type of stuff in Wales? Are you Welsh? Yes, I am. Sorry. No tourist attraction. Not enough promoting for Wales, I think. He says, where are you from? I said, does it matter? Yeah, go back to your own country. That's what he told me. That was in Wales. What could the government do to promote the country then? Much advertising. Maybe more beaches. Beaches? Beaches? No, not beaches. Like beach. Playa. Do you know any Welsh words? Wonderful. Thank you very much for your time, Jeff. Thank you. Have a good night. Ie, nid da llygellir gwell. Saff i ddweud bydd neb yn ennill gwobr am ei gwybodaeth y Gymru. So nes i feddwl yn unan, fuck it, mae rhaid i fi helpu. So nes i draw i weld sut mae Cymru'n ffitio mewn i ffair deithio mwyaf byd, y World Travel Market. Ble mae bobl busnes y byd twristiaeth yn cwrdd i fesur maint ei stondina, wrth ledeini efengil ei gwlad. So sut mae gwledydd eraill yn llwyddo i sefyll allan? Wrth gwrs, oedd rhaid mi wisgo'n rhys busnes a mynd i ymchwilio. Beth ffordd o messing gwrdd am Saudi Arabia? Oedd, roedd y mawrion i gyd yna, a'r lle yn drewio gyfoeth. Ac oedd y menyn chwil o'r cychwyn. My name is Joanne and I'm from Malaysia. The world is here today in London. Fa wrth i bod yn camol i hynna. Visit Orlando and I'm the chief sales officer. The uniqueness we've got in our destination. It's a very warm country. It's been on a bucket list for many people. Have you heard of Wales? Be ni'n sy'n digwydd mewn digwyddiad fel hyn? Mae'n lot o schmwzan? Mae lot o schmwzan, lot o hobnobio gyda'r coffi. Corporate banter. Cawn ti dangos iddyn nhw beth sy'n newydd sydd gyda ni gynnig. A wedyn mae ambell i beth yn mynd mlaen gyda'r nos hefyd, so mae hwnna'n siawns da i ni werthu y ffordd i ni'n neud pethau. Ooh, wine and dine, hyfryd. How do you market Israel to the world? There's a lot, to be honest with you, because when you say Israel, automatically you think the Holy Land, right? But it's so much more beyond that. It's a very diverse country. You can travel along Israel and discover different sceneries, different communities,
different food. Amrywiaeth, cynnig rhywbeth bach yn wahanol. Okay. For Orlando, we're known as the attraction capital of the world. Disney World, Universal Studios, SeaWorld. Folly Farm, Big Pit, Llangranog. So those are big draws for us. Ond beth mae gwledydd llai? We are in the Basque country in the northern side of Spain. We're trying people to know more about us. Now we're starting with our language, the Basque language, one of the oldest language in Europe. With that magnet, let them know as well what else do we have to offer. Iaith, celfyddydau. Bam, joio. Dwi'n canolbwyntio ddod â bobl o dramor mewn i Gymru. So mae'r rhan fwyaf sy'n dod mewn gyda ni'n dod o Almaen, Gwlad Belg, Iseldiroedd, lot o Gogledd America, Canada a Unol Daleithiau. How do you market Iceland? Well, we had, that eruption in 2010, which, kind of put us on the map. So mae angen digwyddiad catastrofic naturiol sy'n fwy annoying na niweidiol. Okay, can we take a picture? We also usually put a bit of a humour into all our, all campaigns that we've done. Being a small country, that has been our way of doing things. Yn ganolbwynt yr cyfan yn sefyll allan fel cefnogwr meddw yn Qatar, roedd stondinau'r dwyrain canol. Ac fel ei ymgyrchoedd i ddenu twrnament i'w gledydd, roedd y freebies yn llifo. Gwledydd ble mae unrhyw beth yn bosib. Wel, nes i fi ofyn am gyfaliad. Fi gofyn i Llywodraeth Qatar am gyfeliad, ond rhyw reswm sa'n credu bod nhw'n galw fi nôl. Hi mate, why did you get off? What a lot of people coming and saying to us, awareness, great landscape, I'll get there one day. No, why do I need to go there tomorrow morning? So just to speak about what's going on now, what's the popular culture, why should I go now? Oh my god, o'n i am fwcio fy wyren i Tel Aviv yn syth! Yeah, that's sweet. Masala mango. Finding your uniqueness, crazy ideas, and we turn them into reality. Yn wahanol iawn i mi, mae dawn anhygol gan y bobl yma i falu cachu am ba mor anhygol yw i gledydd. So chi'n gweithio i sgepting? O'n i'm yn siŵr os yw'r ddelwydd ma maen nhw'n cyfleu yn realistig, gan bo fi ar y no-fly list. Ond ar ôl yr holl corporate chit-chat, o'n i'n falch i adael. Ar ôl gweld faint o bwyslais mae gwledydd eraill yn rhoi ar hyrwyddo ei hunain, o'n i'n awyddus i wybod be oedd Llywodraeth Cymru yn bwriadu gwneud i fanteisio ar lwyfan rhyngwladol Nghwpan y Byd. Oedd Messi am gael photoshoot o flaen castell criceth, falle? Ar ôl bod bant o adre mor hir, ac yn enwedig yn llysnafell Lloegr, bydd angen sgrwbed go dda arnau. Owen, diolch mor iawn am ymuno gyda fi, trwy fi yn y bar. Be ni'n mynd today? Teitl swydd ydy Dirprwydbedaeth Llywodraeth Cymru yn Gogledd America. A be mae hynny'n golygu ydy bod fi'n cynrychioli Llywodraeth Cymru ar gwaith Llywodraeth Cymru i gyd yn Gogledd America. Ti diplomat? Iawn i iawn ti? Ie, diplomat. So, dim sbai? Na, diplomat. Ie, dim sbai, diplomat. Mae Cymru'n wlad bach. Be di chydig o'r heriau ti'n gwynebu tra'n trio hyrwyddo Cymru? A dwi'n meddwl bod yn anodd iawn i bob yn gwlad bach neu mawr i gael ei llais di clywed yn America. Ond dwi'n meddwl beth sy'n ddiddorol i Gymru yn cyfnod ia, ydy mae gen Cymru hanes a hanes cryf yn America, a dwi'n gwledydd eraill ddim efo hynny. Felly ti'n gweld hynna pan ti'n dod gwmpas ardaloedd o Pennsylvania, a mae cysylltiad Cymraeg hanesyddol yn bwysig iawn i Americanwyr. Nghwpan y Byd yn dod fyny Qatar. Faint mor bwysig bydd y twrnament yma er mwyn hybu Cymru yn rhyngwladol? Da ni'n trio ticio pob math o bocsys ar y Nghwpan y Byd. Nath ni cael un o pobl ni yn Congress i wneud datganiad i ddathlu bod Cymru wedi mynd i Nghwpan y Byd, a bod America yna hefyd, a bod o'n siawns euraidd i Cymru ac America gweithio gyda'i gilydd. Gafon ni ymgyrch yn Philadelphia, o hynna gwyl Gymraeg yna. Gafon ni baneri ar hyd y ddinas. Gafon ni digwyddiad ffantastig yn Charlotte FC gyda Rob Page i ddenu pob busnes i siarad gyda busnesau Cymru. Felly mae'n siawns i pobl sydd ddim yn amdano Cymru i gwybod bod Cymru'n bodoli ac i ddathlu y cysylltiad crys sydd rhwng Cymru ac America. Be da ni'n trio wneud o ran tagline Llywodraeth ydy esbonio bod Cymru yn wlad efo chalon, efo hanes cry a efo dyfodol disglair. Pa agweddau o ddwylliant Cymru sydd fwyaf atoniadol tra yn gwerthu'r wlad yma? I rai bobl, maen nhw yn licio cael Welsh cakes a siarad am hanes Cymru, ond yn rhywbeth o South by Southwest. Da ni'n defnyddio music mwy bandia a rap artists. Felly, da ni'n trio ffeindio pa agwedd o Gymru sydd yn siwtio'n well. Ryan Reynolds, Rob bach o henni. Faint mor bwysig yw cymeriadau fel un yn hyrwyddo yn gwlad ni? Mae'r ddau yn edrych gwaith anhygoel i Gymru. Dydd Gwyl Dewi flwyddyn yma o'n i'n LA ac oedd Rob Mac yn henni oedd yn gwestiau gwadd ni.
Ac oherwydd bod o'n dod, oedd o'n gallu denu pobl dylanwadol yn y byd creadigol i ddod i siarad gyda ni. Felly mae'n gwaith ffantastig yn ni'n America. Felly un o'r llysgrifenadon gorau neud, dwi'n meddwl, yn America. Felly, pwy sy'n gwerthu Cymru orau? Y Llywodraeth neu'r wlad goch? Dwi'n meddwl bod y ddau yn neud job ffantastig. Dwi'n cyrru fy hun fel aelod o'r wlad goch, a dwi'n meddwl bod Llywodraeth yn hefyd, felly da ni gyd yn, dwi'n meddwl, gorau fel un tîm Cymru, dwi'n meddwl. Teb gwych. Sorry. Brilliant. Be nesa? Sut allai helpu? Mae gan bawb rôl wahanol, o garfan organig o bobl angerddol i hobnobbers y byd busnes. It's the attraction capital of the world. Mae gyfynion pob gwlad o wahanol a'i rhesymau a roi dylwedd ffafriol weithio'n cuddio i beiau. Dwi'n meddwl bod yna gyfrifoldeb ar ni. O'n i am greu'r bwystfil. Mae fy ngchwaer yn byw yn Ffranc. A ddim yn ei agor drysau yn y farna. Amazing! They're too stupid to realise that they're a country. Da ni ddim yn dicad. The bandia, rap artists. 64 mlynedd o fyw ar friwsion o nawr yn gweledda gyda'r mawrion. Iaith, diwylliant, hanes, gwlad aderus fodern, ac yna, ar gopa fe llesmair, fel ergyd o wn, fel taran o beniad yn rhwygo rhwyd, nawr goleuni. Sengl Nghwpan y Byd. Yo, cael yn y ddraig, teimlo'r siosg, ni'n ergyd sydd i y top. Un am y iaith, teimlo'r fraint, tra bod ni'n cedyd y bloc. Blynyddoedd maith yn colli y taith, na pan ni eisiau fel lot. Diolch ar y gwaith a clywed y ffaith, bod nawr ma, yo. Nawr ma bel ar y pel a ma newid y gwlad ar y pitch. Pwy bys a meddwl bu bwy Caerdydd yn redeg y gêm fel hyn ma'n gwyllt. Big Rambo yn cymryd y canol, sut yn y byd allai teimlo trist. Holl tîm yn rhoi chwys o gwaed, fel gallwch gweld o'r lliw ar ein gwist. Dim mater o os, just mater o pryd. O'n i'n gwybod bod ni yma rhyw dydd. Aros da'n gilydd a cadw y ffydd. Nawr ni'n gweld Cymru yn Nghwpan y Byd. O'n i'n gwybod bod ni yma rhyw dydd. Gweld ni'n y stryd i yma o hyd. Fi angen I Cymru I ganu yng nghyd. Ife ni ma nhw yn galw am. Yn eich chalon ych chi'n teimlo fflam. Remember back when they didn't give a damn. Be yw i'ch reswm gyfan y pam. Ife ni ma nhw yn galw am. Yn eich chalon ych chi'n teimlo fflam. Remember back when they didn't give a damn. Be yw i'ch reswm gyfan y pam. Cymru I gyd dros y môr. Ciff ydi dwbli y sgôr. Drach ar y dorf, rhag ar y frest. A ma nhw'n canu fel côr. Don ar y beat, ma hwnna'n assist. Yn seithi am gof, pan ni ar y pitch. Chi ddim angen dweud, ni'n gwybod chi'n fel. Falch bod chi'n dist. Dom James, Dan James, spit flames, quick aim, no games. What changed? Still the same, ond nawr ma boy yn big name. Radio da big plays, drach a boy, switch lanes. Ond ma ddim byd I newid. Fi yw'r un ma nhw dawis. Ni yw'r media newydd. Dim mater o os, just mater o pryd. O'n i'n gwybod bod ni yma rhyw dydd. Aros da'n gilydd a cadw y ffydd. Nawr ni'n gweld Cymru yn Nghwpan y Byd. O'n i'n gwybod bod ni yma rhyw dydd. Gweld ni'n y stryd I yma o hyd. Fi angen I Cymru I ganu yng nghyd. Ife ni ma nhw yn galw am. Yn eich chalon ych chi'n teimlo fflam. Remember back when they didn't give a damn. Be yw i'ch reswm gyfan y pam. Ife ni ma nhw yn galw am. Yn eich chalon ych chi'n teimlo fflam. Remember back when they didn't give a damn. Be yw i'ch reswm gyfan y pam. Dim mater o os, just mater o pryd. O'n i'n gwybod bod ni yma rhyw dydd. Aros da'n gilydd a cadw y ffydd. Nawr ni'n gweld Cymru yn Nghwpan y Byd. O'n i'n gwybod bod ni yma rhyw dydd. Gweld ni'n y stryd I yma o hyd. Fi angen I Cymru I ganu yng nghyd.